Dan thenga akichen phat ding hi ahimona ding aumlou dante ho kitup tah in phondoh in ana umin. Hiche ma bang chun keima minister hinan jong tu pen tah hin amani kichen ding hi tua pat in koima chan ahimona ding sei ding ponte phondoh ahi. Thudohna ana pan tauvin, amasapen a hi pasalpa kati teng le pasalpa in donbut intin, numeinu kati teng le numeinu in donbut ding ahi. Thudohna akhatna hin pan inge kati. Akiphongdoh lou ding, akisel a imacha aumpoi. Chule hetdoh lou ding imacha aki-im aumpoi, Pakai jeh in ati. Hijeh chun tuhin Pathen mina kadoh nahiuve. Pathen dan banga nakichen u hi aphatmona um am? Pasalpa. Aumpoi. Numeinu. Aumpoi. Kipa umin, houbung in lekha kitah ho aphondoh na bana, amani kamchan tah a jong akichen lhon ding hi ahimona umlou dante ho phondoh thei a um jeh in Pathen koma kipa thu isei uvin, amani chunga kipa thu isei u ahi. Tuhin pasalpa thudohna ni tamjom inge kati. Thudohna akhatna hin pan inge kati. Nang Mangminlal Pathen mina kadoh nahi. Pathen dan banga umkhompi dinga numei Hatngaiching hi na inneipi dinga kichenpi nadoh na em? Inge, kakichenpi nom e. Anina a hin pan inge kati. Adam pet hihen, adam mo pet hihen, ahaosat pet hihen, avaichat pet hijongle, ama hi nangailut a, navahchoi a, navetkol a, nadam sungse a, ama dinga tahsan tah a um dinga nakitep hinam? Inge, kakitep e. Kipa umin, numeinu kiging kit inlang. Numei, nang Hatngaiching, Pathen minin kadong e. Pathen dan dungjuiya umkhompi dinga pasal Mangminlal hi najipa dinga kichenpi nadoh na em? Anina hin dong pei kati. Adam pet hihen, adam mo pet hihen, ahaosat pet hihen, avaichat pet hijongle, ama hi nangailut a, navahchoi a, navetkol a, nadam sungse a, ama dinga tahsan tah a um dinga nakitep hinam? Kipa umin, dam sungse a pasalpa hintin numeinu hijongle, vekol jing ding, seipha jing ding, donpha jing ding, dam sungse a tahsan um tah a um dinga nakitep lhon hi Pathen in umpi phat hen lang. Tuhin nakhut hon cheh lang cheh hung kituhto phat hen lang. Pasalpa in kitepna thusapna dang nahin jui kit dingin kahin temin. Kei Mangminlal hin. Kei Mangminlal hin. Kanei ding le kapom dingin. Kanei ding le kapom dingin. Nang Hatngaiching hi. Nang Hatngaiching hi. Ka inneipi dingin. Ka inneipi dingin. Kakichenpi tai. Kakichenpi tai. Tua pat. Tua pat. Thina in. Thina in. Eikhen kahsea dingin. Eikhen kahsea dingin. Kathu hi. Kathu hi. Nakoma. Nakoma. Kakitem e. Kakitem e. Numeinun kahin jui kit hen lang. Kei Hatngaiching hin. Kei Hatngaiching hin. Kanei ding le kapom dingin. Kanei ding le kapom dingin. Nang Mangminlal hi. Nang Mangminlal hi. Ka inneipu dingin. Ka inneipu dingin. Kakichenpi tai. Kakichenpi tai. Tua pat. Tua pat. Thina in. Thina in. Eikhen kahsea dingin. Eikhen kahsea dingin. Kathu hi. Kathu hi. Nakoma. Nakoma. Kakitem e. Kakitem e. Kipa umin, kihahkham hen lang. Thi chan geiya dinga, ajou in jong kahin sei tan. Kichenna pau hi, houbung mipi angsunga, Pakai lhacha angsunga, nipi lhapi noiya, thina in eikhen kahsea dinga ahi, tia hi kitepna nanei u ahi jeh chun, hiche kitepna nanei u pa hi Pathen in jong naguilhungsah hen lang, nangni jong kingailu jing ding, kidonpha jing ding, ngailutna kikhankhom jing dingin avelin Pakai minin deisahna kahin than ahi. Tuhin khutjem kipupi le phat hung lhung ding ahitah jeh chun, palai teni khutjem hi keima koma kipelut le tante. Khutjem hi Kikupina phat in nei ding u ahi tah jeh in, hiche hi pasal pa in numeinu khut in tuh peh in lang, thusapna pa hi ka nung na hin jui ding, thusapna i chai ding u la bu, na bu hin peh ding ahi. Ka nung hin jui in lang, Pakai Pathen min in. Pakai Pathen min in. Hiche khutjem hin. Hiche khutjem hin. Ka in neipi dingin. Ka in neipi dingin. Ka kichenpi tai. Ka kichenpi tai. Ti ka vetsah e. Ti ka vetsah e. Leiset a. Leiset a. Ka thil nei jouse le. Ka thil nei jouse le. Ka lungthim. Ka lungthim. Ka ngaitona jouse. Ka ngaitona jouse. Ka tahsan na chun. Ka tahsan na chun. Ka jem e. Ka jem e. Numeinu in pasal pa khut tuh peh kit in lang, ka nung hin jui kit dingin kahin ti e. Pakai Pathen min in. Pakai Pathen min in. Hiche khutjem hin. Hiche khutjem hin. Ka in neipi dingin. Ka in neipi dingin. Ka pom tai. Ka pom tai. Ti ka vetsah e. Ti ka vetsah e. Ka tahsa. Ka tahsa. Ka lungthim le. Ka lungthim le. Ka ngaitona jouse. Ka ngaitona jouse. Nanga dingin. Nanga dingin. Tuhin. Tuhin. Ka lhan e. Ka lhan e. Khutjem mangbei ahi bangin na kingailutna khat jong hi amang umlouva mangbei ahi a, hitia chu. Ajeh uva kahin simdoh Bible chang, Kolosa lekhabu 3 in, ngailutna kipan khom jing ding ati bang chun, ngailutna kipan khom jing a, ilungsetna hi don tha jing dingin avel in kitna kahin nei in. Tua hi thusapna achaina pen pen jong hung ding ahi tah jeh in, ahung mipi ho jouse, neo khom ho jouse, Golhang Mangminlal ahin, nungah hat ngai chi hijongle, amani kichenna hi ahetpitu khat a ipang ihi jeh u chu ibon cheh uvin, ito mun cheh uva hung ding dingin Pakai min in kahin ti ahi. Chule, Golhang Mangminlal ahin, nungah hat ngai chi hijongle, nakhut lam jeh lam cheh uvin tu hen lang. Thusapna nei kate. Pasal Mangminlal le numei Hatngaiching, amani hi kichenna thenga nupa hi dingin akinopto lhon tai. Pathen le hiche muna hetpitu dinga um ho jouse masanga tahsan aumdan u kiseipeh ton thu akitep lhon tai. Hiche chu khutjem akipehna le akibupeh nau chule kakhut tah a atuhmatna hin aphongin ahi. Hijeh chun Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin amani hi nupa ahi lhon tai ti kaphonge. Hijeh chun Pathen in agopsa chu mihem in sukhen hih hen. Amen. Kilhakang hen lang. Tua hi taopehna phat hung ding ahitah jeh chun, usher hon adilsuh lhon ding, kousan hintin, ipi hijongle poimo cheng chu hin chaipeh uvin lang. Lai, Jesu min in Pathen henga taopehna. Mipi ho jouse, eidin na tung uva kon touna a, na tou jeh uva kati. Tuni hin keima palai hina in kichenna, Mangminlal hi, Hatngaiching hijongle, hin sem uvin tua hi amaho taopehna kahin man ding ahi. Hijeh chun tuni nikho a kikhom, pate ho, nute ho, houlamkai ho, upa ho, pastor ho jouse, naote ni u, golte ni uva dinga hi, vangbohna, leilam phattheibohna, vanlam phattheibohna chan thei diuvin, itouna mun cheh uva lungthim gilin taopehna nei utin keima in pang kate. Abana dingin mounu hen lang, Choikaina. Abana dingin tunia palaipa hen lang. Abana dingin Palaimu. Chuteng le, houbung a kona, naote ni kichenna, ahetpitu khat hina houbung chingpa, la, Soipen, Pante. Certificate hi khat kahin sim kate. Evangelical Churches Association Marriage Certificate. Certified that Mr. Maminlal, date of birth 01/01/2003, son of Daulat Kipgen, residents of New Boljang, and Miss Hatngaiching, date of birth 25/11/2004, daughter of Tunkuzang Mukim, residents of T Pherzawl, were united in holy matrimony on 17 April 2026 at ECA Church, New Boljang. Tuni nikho a witness a ipan diu hi ahile, pasal pa hile Lukmang Kipgen ahin, numeinu hi ahile Hingneimoi Khongsai ahi. Bible chang ni akijih in Matthew 19:6 toh Hebrew 13:4. Let marriage be honored by all, ti pen chu Hebrew a kon chu akijih ahi. Tuni nikho hin keima officiating minister hina in soikaina hitin, keima signature hitin, hitin le houbung chairman a kon jong soikaina houbung seal jong kina ahi. Hiche hi pheidohna hi nei kating, jou teng le lim khat vei ham ni vei ham kila kating, pha chai ahi. Hiche mite ho chai hita jeh uvin, atou pa hi lungmong a tou thei tante.